Ini kula sabarataan lah, buhannya ini kada perlu lagi nih diselimuti khawatir karena sudah dapat, apa namanya, menjadi penerima manfaat program rehabilitasi rumah gratis dari Dinas Sosial Kota Banjarmasin. Alhamdulillah, himung mendangar. Himung, kawa bahinak nyaman ya kalo. Jadi habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. Rasa sedih wan himung bacampur nampak matan muha Acil Arbayah, saurang penerima bantuan kagiatan perbaikan rumah buruk wan jabuk Dinas Sosial Kota Banjarmasin. Imbah bapuluh tahun mandiami rumah nang jabuk, wayahini Acil binian baumur 56 tahun ngini kada takutan lawan kaadaan rumah sidin. Maskipun sidin musti merelaakan tabungan sidin sabanyak 7 juta hasil bagawi kada tentu gasan ongkos tambahan perbaikan. Sidin bapadah basyukur banar rumah baukuran 3 kali 5 meter ngini kawa diganti sabarataan lawan nang hanyar, marga rumahnya nang dahulu jabukan bahabis. Hal kaya ngitu jua dirasaakan Acil Rosdiana, penerima bantuan lainnya. Wayahini, binian baumur 50 tahun ngini merasa lebih tenang imbah rumah sidin dibaiki. Sebelum ngitu, keadaan rumah sidin jabuk wan banyak miris amun hujan. Maulah sidin takutan tautama wayah cuaca nang kada baik. Kegiatan perbaikan rumah jabuk ngini baasal matan duit parubahan tahun 2025. Saikung kepala keluarga menerima bantuan labih kurang 35 juta dan seberataan digunakan gasan membaiki rumah lawan pengawasan wan tanggung jawab sesuai peraturan. Akibat pengurangan wan balara, tahun ngini jumlah rumah jabuk nang dibaiki Dinas Sosial bakurang jadi 29 uting rumah. Sedangkan tahun semalam ada 88 buting. Meskipun kaya ngitu, wayah tahun dihadap Dinas Sosial Kota Banjarmasin barancana ada penambahan sejumlah penerima bantuan supaya warga kawa merasaakan rumah nang baik, aman, wan sehat.